Здравствуйте, меня зовут Анна. Добро пожаловать на мой канал. Когда мы начинаем изучать английский язык, мы проходим фразу once a week или once a month, когда учимся говорить, как часто мы что-то делаем. Например, I go swimming once a week. Однако слово once имеет гораздо более разнообразное применение в английском. И сегодняшнее видео посвящено полезным фразам с этим словом. Раз уж мы начали говорить о том, как часто и с какой периодичностью мы чем-то занимаемся, once a week, twice a week, а что будет, если объединить эти фразы? Once or twice переводится как пару раз, раз-другой, несколько раз. К примеру, I don't know her that well. Have seen her once or twice at the parties. I don't know her that well. Have seen her once or twice at the parties. Have you ever been to New York? Once or twice. Have you ever been to New York? Once or twice. I've been to Egypt on holiday once or twice. I've been to Egypt on holiday once or twice. Еще одна фраза на тему «как часто» once in a while переводится как «время от времени иногда» в предложениях. We go out for dinner once in a while. We go out for dinner once in a while. I see her in the park once in a while. I see her in the park once in a while. We all make mistakes once in a while. We all make mistakes once in a while. Отдельно слово once будет означать когда-то в прошлом. Например, This mansion once belonged to Count Sheremetev. This mansion once belonged to Count Sheremetev. John once went round the world. John once went round the world. Английские сказки часто начинаются со слов once upon a time, когда-то давным-давно, или once there lived a king, жил да был один король. В условных предложениях слово once будет иметь значение как только. К примеру, Once we hear from Steve, we'll call you. Once we hear from Steve, we'll call you. I'll let you know once I have the information. I'll let you know once I have the information. Once you finish this, you can go home. Once you finish this, you can go home. Once she started speaking, I recognized her. Once she started speaking, I recognized her. Фраза at once означает сейчас же, сразу же, немедленно. В предложениях. Hand in your notebook at once. Hand in your notebook at once. You must pay at once. You must pay at once. I recognized her at once. I recognized her at once. А вот фраза for once имеет другое значение. В кои-то веки в виде исключения. В предложениях. For once my sister was not late. For once my sister was not late. For once Max agreed to take a holiday. For once Max agreed to take a holiday. For once in his life he was trying to do something good. For once in his life he was trying to do something good. Идиома once in a blue moon по сути означает очень редко, почти никогда. В русском мы говорим раз в 100 лет или после дождичка в четверг. В примерах. My cousin lives far away, so I see her once in a blue moon. My cousin lives far away, so I see her once in a blue moon. I don't drink. Maybe once in a blue moon I have a glass of red wine with dinner. I don't drink. Maybe once in a blue moon
I have a glass of red wine with dinner. Еще одна фраза once in a lifetime тоже пригодится, чтобы говорить об исключительно редких событиях. Once in a lifetime – раз в жизни. В примере. Such opportunities arise once in a lifetime, so you should make the most of it. Such opportunities arise once in a lifetime, so you should make the most of it. Можно эту фразу использовать как прилагательное. It's a once-in-a-lifetime opportunity. It's a once-in-a-lifetime opportunity. Многие туристы говорили мне про большую поездку по России. It's a once-in-a-lifetime trip. It's a once-in-a-lifetime trip. Еще одна фраза just this once переводится как «только в этот раз», «на этот раз». В предложениях. Okay, I'll trust you just this once. Okay, I'll trust you just this once. Just this once, couldn't you give in? Just this once, couldn't you give in? Или как в песне. Just this once, I'll make the good choice. Just this once, I'll make the good choice. А если сказать once and for all, это будет означать раз и навсегда, окончательно. В примере. I've decided once and for all to leave this city. I've decided once and for all to leave this city. Часто once and for all используется в одном предложении с settle. To settle the question or settle the matter once and for all. Окончательно решить вопрос. В предложениях. They wanted to settle the case once and for all. They wanted to settle the case once and for all. We need to settle this matter once and for all. We need to settle this matter once and for all. На сегодня все. А какие фразы с once вы используете чаще всего? Делитесь в комментариях. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.